Prynawn da bawb, a chroeso i sesiynau adolygu Carlan Cymru. I sesiwn heddiw yn canolbwyntio ar cyflwyno'r tonau, gau, ac yn cael ei gyflwyno gan Aled Hemsan o ysgol Morgan Llwyd, Wrexham. Bydd y sesiwn yn para lle bydd yr athro yn cyflwyno'r cynnwys. Os ydych unrhyw defnyddiwch yr adran cwestiwn ag ateb ac fe ma'n ein gorau i chi. Fe welwch chi bod golwg yn yr adran cwestiwn ag ateb. Os ydych chi'n apusod yn enw a cyfeiriad e-bost, bydden ni wrth bodd yn cadw yn anffon ac digwyddiadau eraill. Gallwch chi ddodden yn unrhyw adeg. Bydd sesiwn heddiw yn cael ei recordio a bydd y recordiad ac unrhyw adnoddau perthnasol a gwefan e-sgol o dan y tab Carlan Cymru. Diolch yn fawr, Aled. Draw at chi. Diolch yn fawr. Dwi'n gobeithio bod chi'n gallu clywed fi. Mae'n ymddangos bod ni'n ddau o broblemau efo sain, ond dwi eisiau hen yma rhoi rhyw fath o amlinelliad i chi o'r hyn ydych chi angen bod yn gwybod am yr arholiad tonau, am yr arholiad, ar ddiwedd blwyddyn 10, a'n benodol yr uned tonau. Felly mae gennau gyflwyno'r PowerPoint yma ar eich cyfer chi. Mae'n ei groeso i chi i ail rando ar hwn ar ôl i'r cyflwyniad ddod i ben, ac mae'n ei rai gweithgareddau o fewn y cyflwyniad, ac os fedrwch chi chwarae hwn yn ôl a gewch chi rewi y cyflwyniad a wedyn mynd ati i wneud rhai o'r gweithgareddau. Felly, priodweddau tonau. Nawr, i ddechrau, beth dwi wastad yn ystyried pan dyn ni'n meddwl am priodweddau tonau, a meddwl am tonau'n gyffredinol ydy, ei fod yn bosib i rannu tonau mewn unrhyw don, fedrwch chi ei rannu fo mewn i un o ddau grŵp. So, pan dyn ni'n dod i gategoreiddio tonau, maen nhw unau yn gallu cael ei ystyried yn unau yn tonau arhydol neu yn tonau ar draws. Felly, os ydw i yn gwasgu ar y don ar y top yma, be dwi eisiau chi'n gwneud i ddechrau ydy i ganolbwyntio ar un o'r cylchoedd ydych chi'n gweld ar y don. Nawr, os ydych chi'n edrych ar un o'r cylchoedd, newch chi weld bod y cylch yn dirgrynu i fyny ac i lawr, lle mae'r don ei hun yn teithio o'r chwith i'r dde. Felly mae hwn yn rhywbeth ni'n galw yn don ar draws. Ton ar draws ydy ton lle mae'r dirgryniadau, fel y gwelwch chi, ar 90 gradd neu ar ongl sgwar i gyfeiriad teithio'r don. Os ydych chi'n edrych yn y balus, newch chi weld bod y dirgryniadau i fyny ac i lawr, lle mae'r don ei hun yn teithio o'r chwith i'r dde. Felly, dyna chi enghraifft o don ar draws, lle mae'n ongl o 90 gradd rhwng y cyfeiriad teithio ag cyfeiriad y dirgryniad. Nawr, os dwi jyst yn dangos i chi yn sydyn iawn, eto, newch chi weld bod y dirgryniadau i fyny ac i lawr, a newch chi weld bod y don yn teithio i'r dde. Felly mae'n ongl o 90 gradd rhwng y ddau. Nawr, os ni'n edrych ar y don ar y gwaelod, newch chi weld bod hwnnw yn... Mi'n jyst mynd yn ôl i fan hyn. So os dwi yn dechrau yr animeiddiad ar y gwaelod, newch chi weld bod y dirgryniadau y tro hwn yn mynd o'r chwith i'r dde. Felly mae gennym ni dirgryniadau o'r chwith i'r dde, fel hyn, a mae'r don ei hun yn teithio o'r chwith i'r dde. Felly, mae hwn yn enghraifft lle mae gennych chi y dirgryniadau yn baralel i gyfeiriad teithio'r don. Felly mae hwn yn enghraifft o don arhydol. Felly, jyst i grynhoi, ar y top mae gennych chi ton ar draws lle mae'r dirgryniadau ar ongl sgwar i gyfeiriad teithio'r don. Ac ar y gwaelod mae gennych chi don arhydol lle mae gennych chi'r dirgryniadau yn baralel i gyfeiriad teithio'r don. Reit te, yn symud ymlaen, mae gennau hwn i gyd i lawr i chi, so mae'n deud gall bob ton gael ei ddosbarthu'n un o ddau grŵp. So y math gyntaf o don, neu'r grŵp gyntaf o donau, ydy tonau ar draws. Yn Saesneg, transverse waves.
Ac fel dyn ni newydd ddeud, mae'r dirgryniadau ar ongl sgwâr i gyfeirio teithio'r don. Ac enghreifftiau o donau sydd yn donau ar draws ydy tonau electromagnetig. Na i ddod yn ôl at nhw ymhen ychydig o funudau, a mae gennym ni hefyd tonau arwyneb dŵr. Yr ail grŵp, fel dyn ni wedi sôn, ydy tonau arhydol, yn Saesneg longitudinal waves, a dyma di'r enghreifftiau lle mae gennych chi y dirgryniadau yn baralel i gyfeirio teithio'r don, ac enghreifftiau o'r rhain ydy tonau sain. Felly dyna chi y cyflwyniad i donau, lle allwch chi ddosbarthu unrhyw don, unau yn ton ar draws neu yn ton arhydol. Reit, gan i symud ymlaen. Y peth nesaf i chi fod yn ymwybodol ohono fo ydy y gallu i edrych ar lun o don ar draws fel yr un ydych chi'n gweld o'ch blaen, a gallu labelu yn gywir y osgled a hefyd y donfedd. Nawr, mae'r osgled ydy dirgryniad neu'r dirgryniad maximum gan i ddeud, ac y donfedd yn Saesneg wavelength ydy hyd 1 ton. Ar gyfer eich arholiad, ydych chi ddim o reidrwydd angen bod yn gallu diffinio osgled a tonfedd yn gywir, ond mae o'n bwysig bod chi yn gallu labelu nhw yn gywir ar ddiagram. Nawr, fel ydych chi'n gallu gweld, mae'r tonfedd yn mynd o fan hyn i fan hyn, a dyna chi hyd 1 ton gyfan. Ond fedrwch chi hefyd ddechrau o fama a mynd ar draws i fan hyn. Mae hwnna hefyd yn cyfri fel tonfedd sef hyd 1 ton, neu hyd yn oed fedrwch chi fynd o fan hyn i fan hyn. Mae hwnna hefyd yn cynrychioli y donfedd. A newch chi weld yn y tri achlysur ar y diagram bod y tri hyd yna yn un fath. Reit, wedyn mae gennym ni'r osgled yn Saesneg amplitude. Dyna pam dyn ni fel arfer yn defnyddio'r llythyr yna i'w gynrychioli, ond yr osgled ydy y dirgryniad maximum. Nawr, dwi wedi labelu'r osgled fan'na, mae'n ei groesu i chi labelu fo yn y fan'na hefyd. Mae hwnna yn iawn fel ffordd o labelu'r osgled, neu fedrwch chi fynd o'r pwynt canol draw i'r gwaelod. Mae hwnna hefyd yn gallu cael ei ystyried i fod yn osgled. Felly, y ddau beth o'r diagram ydych chi eisiau bod yn gallu labelu'n gywir ydy'r donfedd a hefyd yr osgled. Reit, gan i symud ymlaen. Diffiniadau allweddol. Y peth gyntaf ydy bod chi'n gwybod mai yr osgled ydy'r dadleoliad mwyaf. Neu'r dirgryniad mwyaf y don. A mae'n cael ei fesur fel arfer mewn centimedrau neu fetrau. Yr ail beth ydy y donfedd, fel dyn ni newydd drafod, ydy hyd 1 ton, a hwnnw hefyd yn cael ei fesur unai mewn metrau neu centimedrau. Ond fyswn ni yn pwysleisio bod chi yn dysgu sut i labelu rhain ar ddiagram o don yn hytrach na bod chi yn cofio'r diffiniadau fel ydych chi'n gweld rwan. Reit, y peth nesaf dwi eisiau trafod, a mae hwn yn bwysig iawn, ydy'r syniad o amledd. Amledd ton yn Saesneg ydy frequency, a hwn ydy y nifer o donau sy'n pasio pwynt bob eiliad. A fel ydych chi'n gallu gweld, yr uned ar ei gyfer o ydy'r hertz, a dyn ni yn rhoi hwn yn fyr fel HZ. Nawr te, enghraifft, mae amledd o 10 hertz, os ydych chi'n ffeindio bod gennych chi don efo amledd o 10 hertz, mae hwn yn golygu bod yna 10 ton yn pasio pwynt penodol bob eiliad. Petai bod gennych chi amledd gan i ddeud o 1 kilohertz, fysa hwnna'n golygu 1000 hertz, fysa'n golygu felly bod gennych chi 1000 o donau yn pasio pob eiliad. So nhw di'r brif bethau i chi gofio o ran diffiniadau, yn enwedig yr amledd. Iawn, y peth nesaf i ni drafod ydy biannedd tonau. Nawr, dyn ni fel arfer yn meddwl am fiannedd mewn milltiroedd yr awr, miles per hour. Ond yn byd peirianneg a ffiseg a gwyddoniaeth, dyn ni yn meddwl mwy am fiannedd fel mesuriad o sawl metr o bellter mae ton yn teithio pob eiliad. Felly, jyst i osgoi unrhyw ddryswch, amledd ydy y nifer o donau pob eiliad, ac biannedd ydy'r nifer o fetrau o bellter mae'r ton yn teithio pob eiliad. A dyna pam dyn ni yn dueddol o'i fesur o mewn metrau yr eiliad, fel sy'n cael ei ddangos fama. Reit te. Felly, jyst cwestiwn i ni i gael ni i ddechrau hwn. So mae bachgen yn gollwng carreg i mewn i ddŵr, ac mae ton yn teithio ar draws y dŵr. Mae'r cwestiwn gyntaf yn gofyn, os yw'r don yn teithio pellter o 30 metr mewn 5 eiliad, cyfrifwch ei fiannedd. Felly,
croeso i chi rewi hwn rwan i trio i gyfrifo fo, neu fedrwn ni fynd ati i drio dod o hyd i hwn. Felly, mae gennym ni pellter o 30 metr yn cael ei drafeilio mewn amser o 5 eiliad. Felly, bianedd ydy'r nifer o fetrau dyn ni'n teithio pob eiliad. Felly, os ydy'r don yn llwyddo i deithio 30 metr mewn 5 eiliad, mi ddylai bod chi yn gallu dehongli ei fod o yn gallu teithio 6 metr bob eiliad. Yr ail gwestiwn felly, cyfrifwch y pellter bydd y don yn teithio mewn munud. Wel, os ydy'r don yn teithio 6 metr bob eiliad, yna i ddarganfod y pellter bydd yn teithio mewn munud, fyswn ni'n luosi 6 metr yr eiliad efo 60 eiliad, sef y nifer o eiliadau mewn munud. Ac felly, os ydych chi'n lluosi 6 efo 60, gewch chi bellter o 360 metr. Nawr te, yr hafaliad dyn ni wedi defnyddio i ateb cwestiynau A B ydy yr hafaliad yma. Un, fyddwch chi wedi gweld sawl gwaith yn y gorffennol dwi'n siŵr. Bianedd yn hafalu bellter rhannu amser. So yn y cwestiwn A, nathon ni rannu'r pellter o 30 metr efo amser o 5 eiliad i gael bianedd o 6 metr yr eiliad. Nawr te, os ydych chi'n bwriadu gwneud y papur haen uwch, yna fydd neu ddisgwyl i chi fod yn gallu aildrefnu yr hafaliad bianedd, ac mae hwnnw yn aml iawn yn cael ei wneud trwy ddefnyddio techneg y triongl. Felly dylai bod ni yn gallu edrych ar hwn, ac os dyn ni'n gwybod mai B ydy'r bianedd wrth gwrs, P ydy'r pellter ac A ydy'r amser, mi dylai bod ni'n gallu defnyddio ein triongl ni i allu aildrefnu'r hafaliad yn llwyddiannus, a gallu gweld mai pellter ydy bianedd lluosi efo amser, a mae amser yw pellter rhannu gyda bianedd. Hafaliad arall i gyfrifo bianedd tonnau ydy hwn. Bianedd ton yn hafalu amledd lluosi efo tonfedd. Okay? Felly, unwaith eto, mae'r bianedd yn mynd i fod mewn metrau yr eiliad. Mae'r amledd am fod mewn hertz, a mae'r donfedd angen bod mewn metrau. Ydych chi eisiau bod yn ofalus iawn efo hwn, oherwydd os ydy'r amledd yn cael ei roi gan i ddeud mewn megahertz neu kilohertz, fydd ei ddisgwyl bod chi yn ei newid o mewn i hertz. Os ydy'r donfedd yn cael ei roi mewn centimedrau, fydd ei ddisgwyl bod chi'n ei newid o mewn i fetrau. Ac pan ydych chi'n lluosi'r amledd gyda'r tonfedd, ydych chi'n cael bianedd y don. Mae hwn fel ail ffordd o ddarganfod bianedd tonnau. Nawr, fi, dyn ni'n dueddol o ddefnyddio i gynrychioli bianedd. F, dyn ni'n defnyddio i gynrychioli amledd oherwydd frequency, a wedyn dyn ni'n dueddol o ddefnyddio y symbol groegaidd yma o'r enw lambda i gynrychioli'r donfedd. Petai chi angen aildrefnu'r hafaliad yma, dyn ni'n gwybod mai bianedd yw'r amledd lluosi efo'r tonfedd, fel dyn ni wedi gweld eisoes, ond os fysych chi angen darganfod beth yw'r amledd F, frequency cofiwch, fysych chi'n ei bianedd rhannu efo tonfedd, a petai chi angen y donfedd, sef lambda, fysych chi wedyn yn gwneud y bianedd V rhannu efo'r amledd F. Reit te. Ymlaen yn ni. So ar ôl i ni orffen ystyried bianedd tonnau, dwi rwan eisiau edrych ar y rhan nesaf gan i ddeud o fewn yr uned tonnau, sef y tonnau electromagnetig. Nawr, mae tonnau electromagnetig yn cynnwys rhan go fawr o'r uned tonnau, a mae'n ddigon yma i chi ddysgu. Fel dwi wedi cyflwyno fama, mae'r tonnau electromagnetig yn deulu o donnau gyda nifer o bethau maent i gyd yn gwneud yr un fath, neu be fyswn nhw'n golygu, neu be fyswn nhw'n deud mewn arholiad ydy, maen nhw'n sôn am y ffactorau sydd yn gyffredin i bob un o'r tonnau electromagnetig. Fel dyn ni'n gallu gweld yma, un o'r pethau mae'r tonnau electromagnetig i gyd yn gwneud ydy bod nhw'n teithio trwy wactod. Maen nhw hefyd yn teithio ar un bianedd mewn gwactod, sef 300 miliwn metr bob eiliad, neu ar y ffurf safonol 3/10 i'r pwyr o 8 metr yr eiliad. Maen nhw gyd yn trosglwyddo egni neu wybodaeth, a maen nhw gyd yn donnau ardraws, fel wnaethon ni weld reit ar ddechrau'r cyflwyniad. I atgoffa chi, tonnau ardraws ydy'r rhai lle mae gennych chi'r dirgwniadau ar 90 gradd i gyfeirio teithio'r don. Mae'r tonnau electromagnetig i gyd yn enghreifftiau o donnau ardraws. I roi syniad yma mewn i gyd-destun, dwi newydd ddeud bod y tonnau electromagnetig oll yn teithio ar fianedd o 300 miliwn metr bob eiliad.
Na i chi gael syniad pa mor gyflym ydy hynny. Petai chi yn gallu teithio ar fianedd o 300 miliwn metr bob eiliad, fysa chi yn gallu cylchedu'r ddaear 5, 6, 7, 8. Fysa chi'n gallu cylchredu'r ddaear 8 gwaith bob eiliad. Felly, mae o jyst yn rhoi syniad i chi pa mor gyflym mae'r tonau electromagnetig i gyd yn teithio. Reit, be yn union yw'r tonau electromagnetig? Wel, fel ydych chi'n gallu gweld ar y diagram yma, mae hwn yn dangos y spectrum electromagnetic sydd yn diagram pwysig iawn i chi gofio a dysgu ar gyfer eich arholiad. Nawr, mae'r tonau electromagnetig i gyd i weld ar hwn. Mae'n 7 ohonyn nhw i gyd. Ac os ydym ni'n dechrau'r ochr chwith, mae gennych chi tonau radio. Wedyn mae gennym ni microdonau, e-sgol, golau gweladwy, uwchfioled, pelydrau X a pelydrau gamma. A maen nhw gyd mewn trefn penodol. Nawr, ar yr ochr chwith efo tonau radio, dyma ydy'r tonau sydd efo y tonfedd fwyaf o fewn y teulu o donau electromagnetig. A wedyn, wrth i ni deithio o'r chwith i'r dde, mae'r tonfedd yn raddol yn lleihau, ac wrth gwrs felly mae'r donfedd yn cynyddu wrth i chi fynd o dde i'r chwith. Ond wrth i chi fynd o'r chwith i'r dde, bod y donfedd yn lleihau, mae'r amledd ac yr egni yn cynyddu. Nawr, pan ydych chi'n mynd reit draw i'r pen pellaf, pelydrau gamma ydy'r tonau electromagnetig sydd efo yr amledd ac yr egni mwyaf. Felly, da chi eisiau bod yn nabod eich ffordd chi rownd y spectrum yma yn andros o dda, so mae'n ei dipyn o waith dysgu yma. Okay. Reit te, mae gen I 9 cwestiwn ar y sleid yma, ac fysa fo werth rhewi rhain os ydych chi'n gwylio'r fideo nôl, ac maen nhw'n gwestiynau eitha syml, ond maen nhw'n mynnu bod chi yn dysgu y spectrum electromagnetic. Okay. Mae'r cwestiwn gyntaf yn sôn am pa don electromagnetic sef yr amledd fwyaf. Wel, fysa chi'n dylai bod ni'n gwybod mai tonau gamma sef yr amledd fwyaf. Pa don electromagnetic sef o'r donfedd lleiaf? Wel, eto, mae hwnna yn pelydrau gamma, os ydych chi'n edrych yn ôl ar y spectrum. Pa don electromagnetic sydd efo'r egni lleiaf? Wrth gwrs, tonau radio, os fysa chi'n cyfeirio nôl at y spectrum electromagnetic. A wedyn mae'n gofyn i chi enwi 2 don sydd efo amledd sydd yn llai nag e-sgol. So os dwi'n mynd yn ôl at y spectrum electromagnetic, dyn ni'n chwilio am 2 don sydd efo amledd sydd yn llai nag e-sgol. Wel, dyn ni'n gallu gweld bod yr amledd ag yr egni mwyaf ar y pen fama. Dyma chi e-sgol. Felly, y 2 don efo amledd sy'n llai nag e-sgol, wrth gwrs, fysa tonau radio a microdonau. Dyn ni wedyn, mae'n gofyn i ni, cwestiwn 5 rwan, pa 3 ton electromagnetic sydd efo'r egni mwyaf? Wel, unwaith eto, os dyn ni'n mynd yn ôl i fama, dyn ni'n gallu gweld yr amledd ag egni mwyaf sydd ar yr ochr dde, a felly y 3 ton electromagnetic efo yr egni mwyaf yw uwchfioled, pelydrau X a pelydrau gamma. Ac wedyn, mae'n gofyn i ni pam fod y 3 ton yma yn beryglus i bobl. Wel, gan fod y 3 ton yma efo gymaint o egni, os ydych chi yn derbyn dos o'r model ohonyn nhw, ydych chi yn rhedeg y risg o ddatblygu cancer. Okay? Oherwydd mae uwchfioled, pelydrau X a pelydrau gamma, maen nhw efo digon o egni i allu ioneiddio celloedd. Mae hwnnw wedyn yn gallu arwain at fotoniadau, ac o ganlyniad i hynny, mae hwnna yn weithiau yn gallu arwain at cancer. Okay. Reit, cwestiwn nesaf, mae'n gofyn i ni, mae cwestiwn 8 yn gofyn, be all ddigwydd i'r croen os ydych chi'n derbyn dos gormodol o belydrau uwchfioled? Wel, fysa uwchfioled, os ydych chi'n cael gormod o uwchfioled ar y croen, mae o yn gallu arwain at ganser y croen. Ac y cwestiwn olaf, be all ddigwydd i'r croen os ydych chi'n derbyn dos ormodol o donau is-goch? Wel, os ydych chi yn derbyn dos ormodol o donau is-goch, dydy o ddim yn mynd i achosi cancer. Ond is-goch ydy tonau sydd yn trosglwyddo gres. Ac o ganlyniad, os ydych chi yn derbyn gormod o is-goch, yna ydych chi yn mynd i derbyn, ydych chi yn rhedeg y risg o losg i'r croen.
Reit te, y peth nesaf dwi'n argymell bod chi gyd yn gwneud ar gyfer eich arholiad yw llunio tabl fel yma, achos dych chi angen bod yn dysgu sut dyn ni'n defnyddio pob un o'r tonau electromagnetic. So felly gai awgrymu eich bod chi yn mynd ati i lunio y tabl yma ar ddarn o bapur neu yn eich llyfrau chi. Fyswch chi'n gallu rhewi y fideo pan ydych chi'n chwarae fy nôl, a creu tabl o'r math yma. Nawr, beth dwi am wneud rwan ydy amlinellu sut ydyn ni'n defnyddio pob un o'r tonau electromagnetic yn ei tro. Gan i ddechrau efo tonau radio. Reit, so mae tonau radio, maen nhw'n cael eu defnyddio i gyfathrebu radio neu teledu. Yn syml iawn, unrhyw beth sydd yn defnyddio aerial, mae o wedi cael ei gynllunio i dderbyn neu gyrru tonau radio. Felly, da ni'n gallu gweld os ydych chi efo aerial ar do T, neu os ydych chi efo aerial ar pethau fel walkie-talkies, mae'r rhain oll wedi cael ei dylunio i yrru neu i dderbyn tonau radio. Reit te, y peth nesaf ydy microdonau. Mae microdonau, maen nhw'n cael eu defnyddio mewn sawl achlysur. Da ni'n gallu gweld fama bod nhw'n cael eu defnyddio i gynhesu bwyd. Fyswn ni yn osgoi dweud bod nhw yn coginio bwyd. Dyn nhw ddim yn coginio bwyd, maen nhw mond yn gallu cynhesu y bwyd. Okay? Mae gennych chi, os ydych chi'n sgwrsio neu yn textio ar ffôn symudol, microdonau fydd yn cysylltu y ffôn efo'r mastiau. Felly mae microdonau yn chwarae rhan allweddol wrth i ni gyfathrebu trwy ffonau symudol. A wedyn fel da ni'n gallu gweld yn y ddau ddiagram top yma, mae unrhyw gyfathrebu sy'n cael ei wneud gyda llwyrennu, rhwng llwyrennu ag desglau llwyren, satellite dishes ar y ddaear, mae hwn oll hefyd yn cael ei wneud gyda microdonau. So fyswch chi'n gallu ychwanegu y frawddeg bach yma i'ch tabl dych chi wedi llunio. Reit, nesa, is-goch. Amryw eto o ddefnyddiau ar gyfer tonau is-goch. I ddechrau, maen nhw'n grilio bwyd. Maen nhw yn gallu cael ei defnyddio ar gyfer teclynau rheoli teledu, remote controls, ynddo. Dyn ni hefyd yn gyrru signalau trwy geblau ffibr optegol yn defnyddio signalau is-goch. Mae hwn wedi cymryd chwarae rôl allweddol pan dyn ni'n meddwl am fibre optic broadband, ynddo. Okay, so dyn ni yn gallu bod yn ddiolchgar i donnau is-goch am y gallu i ni rwan cael broadband a'r gallu i wneud pethau fel internet streaming ac yn y blaen. A wedyn y peth olaf ydy, dyn ni'n gallu defnyddio tonau is-goch ar gyfer camerau thermal. Okay? Reit, nesa, golau gweladwy. Dau ddefnydd eitha syml ond allweddol i olau gweladwy. Mae golau gweladwy yn rhoi gallu i ni weld, a hefyd mae o yn galluogi planhigion i gyflawni photosynthesis. Dau ddefnydd eitha sylfaenol ac allweddol. Reit, nesa, uwch fioled. Nawr, os ydych chi efo papur arian, mae'n bosib i papur arian gael ei wirio i weld os ydy'n ffug neu beidio yn defnyddio golau uwch fioled. Piladry X. Mae Piladry X, fel dyn ni gyd yn gwybod, yn cael ei defnyddio i sganio esgyn i chwilio am doriadau. Triwch osgoi deud ein bod ni yn defnyddio Piladry X i gael Piladry X. Okay? Dyn ni yn defnyddio Piladry X mwyn sganio esgyn. A wedyn yn olaf, Piladry Gamma. Nawr mae Piladry Gamma, maen nhw'n cael ei defnyddio llawer mewn meddygaeth. Un defnydd am wneud o Piladry Gamma ydy rhywbeth ni'n galw'n radiotherapy. Mae radiotherapy ydy'r broses o ddefnyddio Piladry Gamma i trio lladd tiwmorau canseraidd. A dyn ni hefyd yn gallu defnyddio Piladry Gamma i steryllu offer llawfeddygol. Felly, pan mae offer llawfeddygol yn cael ei ddefnyddio mewn llawdriniaeth, mae o wedyn yn cael ei ddiheintio a'i steryllu gan ddefnyddio Piladry Gamma. Reit e, dwi eisiau rwan symud ymlaen i edrych ar gyfathrebu. Nawr, ychydig funud yn ôl, nathon ni sôn bod microdonau yn cael ei defnyddio i gyfathrebu ledled y byd yn defnyddio llwyrennu. A nathon ni hefyd deud bod tonau is-goch yn cael ei defnyddio ar gyfer cyfathrebu heibio ceblau ffibr optegol. Dyn ni eisiau edrych yn fanylach ar rhain rwan. Felly, mae'n deud yma, dros y degawdau diwethaf, mae'r gallu i gyfathrebu
wrth drosglwyddo data wedi gwella llawer. Mae hyn yn ganolyn i ddefnydd microdonau ag e-sgol. Okay? Mae'n cael ei wneud mewn tair ffordd gwahanol. Nawr, mae ffordd gyntaf o yrru data trwy gwifrau copr. Dydy o ddim yn cael ei ddefnyddio bellach oherwydd mae o yn hen dechnoleg, a mae rhif 2 a 3 da chi'n gweld ar y PowerPoint wedi cymryd lle y gwifrau copr. Felly, mae'n deud rhif 2 yma, un ffordd neu un brif ffordd i ni drosglwyddo data o un gwlad i wlad pell ydy trwy drosglwyddo data heibio llwyrenni gan ddefnyddio microdonau fel dyn ni newydd weld, ag peth arall ydy bod chi'n gallu trosglwyddo data ar hyd ceblau ffibr optegol drwy belodrau e-sgol fel dyn ni hefyd wedi gweld. Nawr, dwi eisiau edrych ar pwynt 2 a pwynt 3 fama mewn ychydig bach mwy o fanylder. Okay? Reit, mae'r diagram dwi wedi llunio rwan, mae'n ei siawns go dda, welwch chi diagram yn debyg i hwn mewn papur arholiad. Okay? Felly, be dyn ni eisiau gwneud, dyn ni eisiau edrych yn fanwl. Gan i ddychmygu bod chi eisiau gyrru signal neu gyrru gwybodaeth o bwynt X ar y ddaear. Fysa'n gallu bod yn rhaglen teledu, fysa'n gallu bod yn e-bost, allai bod yn unrhyw fath o ddata. So, dyn ni'n gyrru o bwynt X i bwynt Y. Nawr, be dyn ni eisiau gwneud, mae gen ni ddwy ffordd fel dyn ni wedi trafod o yrru data o bwynt X i bwynt Y ar y ddaear. Cofiwch, mae rhaid i bwynt X a pwynt Y fod yn ddau le eitha pell. Enghraifft, fedrwch fod yn Brydain ac America. Nawr, os dyn ni eisiau gyrru gwybodaeth o Brydain i America, enghraifft, mae gennym ni ddwy ffordd o wneud. Y ffordd gyntaf ydy, dyn ni'n gallu gyrru signal microdon o'r ddaear i fyny at llwyren yn y gofod. A wedyn mae'r llwyren yna yn derbyn y wybodaeth a wedyn yn ei yrru yn syth yn ôl i lawr i bwynt Y ar y ddaear. Nawr, mae pwynt X a pwynt Y, allwch chi ddim gweld y ddau yn uniongyrchol, oherwydd, allwch chi ddim gyrru signal sori yn uniongyrchol, oherwydd mae'r ddaear wrth gwrs yn grwm. Felly, dyn ni'n gyrru wybodaeth i fyny o X i'r llwyren, a wedyn y llwyren yn ei yrru nôl i lawr, felly allwch chi ddychmygu bod y llwyren yn ymddwyn fel rhyw fath o ddrych enfawr. Nawr, ffordd arall o yrru data o bwynt X i bwynt Y ydy yn uniongyrchol trwy y ceblau ffibr optegol fel dwi eisoes wedi sôn. Nawr, mae yna fanteision wrth gwrs i ddefnyddio e-sgol, gyrru signalau e-sgol trwy ceblau ffibr optegol. Dyma ydy y technoleg mwyaf diweddar, a mae ganddo fanteision dros yrru signalau i fyny heibio llwyren yn y gofod. Gan i edrych arnyn nhw rwan. Okay? Felly, y manteision o gyfathrebu yn defnyddio ceblau ffibr optegol yn lle defnyddio llwyrenni. Yn gyntaf, mae'r oedr amser rhwng gyrru a derbyn y data yn llai. Nawr, pan ydych chi'n gyrru signal o bwynt X i fyny i'r llwyren ac yn ôl lawr, mae hwnne wastad yn cymryd 0.24 eiliad. A na egluro i chi pam. Nawr, mae llwyren yn y gofod ar uchder o 36,000 kilometr uwchben ar wyneb y ddaear bob tro. Mae pob llwyren cyfathrebu ar uchder o 36,000 kilometr. Na ni edrych ar pam ymhen ychydig o funudau. Nawr, os ydych chi'n gyrru signal o bwynt X i'r llwyren ac yn ôl i lawr i'r ddaear, mae'r signal angen teithio dwywaith y pellter yna am ei fod yn mynd i fyny i'r llwyren a wedyn yn dod yn ôl i lawr eto. Felly mae gennych chi ddwywaith y pellter. Rydyn ni hefyd lluosi efo mil i drosi o kilometrau i metrau, i gael gwared o'r kilometr yna. A hwnna ydy y pellter dyn ni yn teithio. A wedyn os dyn ni yn gwneud y sym amser yn hafal i pellter rhannu efo bianedd, dyn ni yn mynd i rannu y pellter gyfan yma, dyn ni'n rhannu fo efo bianedd y microdonau yn y gofod, os dim siŵr os ydych chi'n gallu cofio, ond mae hwnna yn hafal i 3 lluosif y 10 i'r pŵer o 8 metr yr eiliad. So os ydych chi'n rhannu cyfanswm y pellter, sef 36,000 km, lluosif y 2, lluosif y 1000. Os ydych chi'n rhannu hwnnw wedyn efo'r bianedd o 300 miliwn metr yr eiliad, gwiriwch o ar eich cyfrifiannell, mi ddylai fod gennych chi ateb o 0.24
eiliad. Felly, unrhyw signal sy'n cael ei yrru heibio llwyren yn y gofod, mae o wastad yn cymryd 0.24 eiliad i'r signal deithio. Os ydyn ni'n cymharu hynny i signalau ydyn ni'n teithio trwy ceblau ffiber optegol, gan fod y llwybr yn llawer mwy uniongyrchol, mae o yn cymryd llawer llai o amser rhwng gyrru a derbyn y signal. Felly, y peth gyntaf ydyn ni'n gallu gweld yma, mae'r oed yr amser rhwng gyrru a derbyn y data yn llai. Yr ail beth ydy, mae'r data yn fwy preifat os ydych chi yn ei yrru fo trwy ceblau ffiber optegol, oherwydd dydy o ddim yn bosib i glustfeinio'r signal. Nawr, glustfeinio ydy'r gair Cymraeg am hacio. Cofiwch, mae unrhyw signal microdon yn teithio trwy'r awyr agored, felly mae o'n bosib i'r signalau yma cael eu clustfeinio. Lle dydy hwnna ddim yn bosib efo signalau e-sgol trwy ceblau ffiber optegol, oherwydd mae'r signalau yn aros o tu fewn i'r ceblau ffiber optegol, a felly yn llawer anoddach i glustfeinio. Reit, y peth olaf ydy, rhif 3 fama, nid oes unrhyw rwystrau, dim obstacles, dim pethau fel tywydd, fel cymylau trwchus ac yn y blaen, yn gallu blocio'r signalau. Oherwydd ni gofio, mae rhan yma y ddeiar, wrth gwrs yn cynnwys yr atmosffer, ac o fewn yr atmosffer, mae gennym ni gymylau trwchus. Ac os ydych chi efo digon o gymylau trwchus yn y ffordd, mae o'n bosib i hwnna rwystro symudiad y signal microdon unai wrth gael ei yrru i fyny, neu wrth iddo ddychwelyd o'r llwyren yn ôl lawr i'r ddaear. Does gennym ni ddim problemau o'r math yna o gwbl efo signalau e-sgol sydd yn teithio trwy ceblau ffiber optegol. Mi nes i ddeud wrthoch chi, fy mod i yn mynd i egluro i chi pam fod pob llwyren cyfathrebu ar uchder o 36,000 km uwchben y ddaear. A mae hwn yn gallu cael ei egluro gan yr animeiddiad ydych chi'n gweld yma o'ch blaenau. Nawr, mae'r ddaear, fel dyn ni'n gwybod, yn troi unwaith ar ei echel bob 24 awr. Nawr, os ydy'r llwyren, os dyn ni efo llwyren gyfathrebu, dyn ni yn disgwyl iddo fod yn aros uwchben yr un pwynt uwchben y ddaear o hyd. Fel arall, fysa'n rhaid i ni gyd newid y cyfeiriad mae ein desglau llwyren, mae ein satellite dishes ni yn gwynebu. A fel dyn ni'n gallu gweld, mae'r llwyren benodol yma wedi cael ei leoli yn uniongyrchol uwchben De America, a mae o yn aros uwchben y pwynt hwnnw o hyd. Ar hyd y lwybr felyn, fel sydd wedi cael ei ddangos ar y cyflwyniad yma, mae yna nifer fawr iawn o lwyreni, a mae pob un ohonyn nhw efo'r cyfrifoldeb o yrru signalau i fyny ac i lawr ac adlewyrchu y signalau fel bod nhw'n gallu cyrraedd mannau gwahanol ar y ddaear. Nawr, os dyn ni'n mynd i fod yn gwneud hynny, mae o'n allweddol bod y llwyren yn aros uwchben yr un pwynt ar y ddaear o hyd. Nawr, dyn ni wedi ffeindio, os ydych chi yn gyrru llwyren i fyny i'r gofod i uchder o 36,000 km, sef yr hyn nathon ni drafod yn y fan hyn, yna mi fydd llwyren wastad yn cymryd yn union 24 awr i gylchdroi y ddaear. Mae'n rhaid i ni hefyd gosod y llwyren yn union uwchben y cyhydedd, the equator, ynde. Ac os dyn ni'n gwneud hynny, os dyn ni'n gosod y llwyren ar uchder o 36,000 km yn union uwchben y cyhydedd, yna mi fydd y llwyren yn aros mewn man penodol uwchben y ddaear o hyd. Nawr, dyn ni'n galw llwyren mewn orbit arbennig o'r math yn orbit geosefydlog. Nawr, wrth gwrs, y gair geo ydy y ddaear, a sefydlog, fel dyn ni'n gallu gweld, so mae geosefydlog yn golygu bod y llwyren yn aros yn sefydlog efo'r ddaear. Dwi ddim yn oedran yn golygu bod y llwyren yn ddisymud, cos dyn ni'n gwybod bod o ddim, a dydy'r ddaear ddim chwaith. Ond os dyn ni'n gallu gosod y llwyren ar uchder o 36,000 km uwchben ar wyneb y ddaear, ac yn ei osod uwchben y cyhydedd, yna mi fydd y llwyren a'r ddaear yn symud yn berffaith gyda'i gilydd, fel ydych chi'n gallu gweld ar y PowerPoint yma. Nawr, os ydych chi'n cael cwestiwn am llwyren yn orbit geosefydlog yn eich arholiad, dyma ydy y pethau ydych chi angen bod yn trafod. Yn gyntaf, ydych chi'n bod yn gwybod os di llwyren yn orbit geosefydlog, fydd o yn orbitio uwchben
y cyhydedd a fydd o'n cymryd 24 awr i gylchdroi. Okay? Os ydych chi'n llwyddo i wneud hynny, bydd yn orbitio'r ddaear, bydd y llwyr yn orbitio'r ddaear yn yr un amser a throelliad y ddaear. Os ydych chi'n llwyddo i wneud hynny, mae hwn yn golygu bod y llwyren yn mynd i ymddangos yn union yr un lle uwchben y ddaear trwy'r adeg. Enghraifft yr un dyn ni newydd weld yn De America. Felly fydd ddim angen i chi newid cyfeiriad a mae eich desglau llwyren yn gwynebu. Gais goffwch chi, ar hyd y llwybr melyn yma, mae hwn yn dangos dim ond un llwyren mewn orbit geosefydlog. Y gwir ydy, dyn ni efo nifer fawr iawn ohonyn nhw yn cylchdroi gyda'i gilydd o amgylch y ddaear. Nawr, mae'n bwysig i ni ddeud hefyd, os ydych chi yn gosod llwyren ar uchder sydd yn uwch na 36 km, yna wrth gwrs fydd o efo pellter hirach i deithio, a felly'n cymryd mwy na 24 awr i gylchdroi o gwmpas y ddaear, a petai eich uchder chi'n llai na 36,000 km, yna mi fysa fo yn cymryd llai na 24 awr i gylchdroi. Felly dyna pam ei fod yn allweddol i ni gael pob un llwyr yn gyfathrebu ar uchder o 36,000 km uwchben y ddaear, fel bod o yn troi o amgylch y ddaear mewn union 24 awr. Reit te. Dwi eisiau symud ymlaen rwan i edrych ar rhywbeth tebyg iawn. Nawr, dyn ni'n gallu gweld, os dwi'n labelu yr llwyren yma yn llwyren A, ac yn labelu y llwyren yma yn llwyren B, dyn ni'n gallu gweld bod ddau ohonyn nhw yn cylchdroi o amgylch y ddaear. Nawr, llwyren A, fel dyn ni newydd trafod, ydy llwyren mewn orbit geosefydlog. A mi fydd y llwyren hwnnw, gan ei fod o wedi cael ei osod uwchben y cyhydedd, yn aros uwchben yr un pwynt uwchben y ddaear o hyd. Ond mae llwyren B yn wahanol. Mae llwyren B, dydy o ddim yn cael ei leoli i gylchdroi o amgylch y cyhydedd, ond mae o yn teithio o gwmpas y ddaear mewn 24 awr. Mae llwyren B mewn orbit dyn ni'n galw yn orbit geocydamseredig. So mae'n gallu bod bach yn ddryslyd. Llwyren A, mae o mewn orbit geosefydlog, lle mae o yn aros uwchben y cyhydedd, a felly uwchben yr un pwynt o'r ddaear bob tro. Llwyren B, mewn orbit geocydamseredig, a felly mi fydd o yn teithio o amgylch rhannau gwahanol o'r ddaear o hyd, a fydd o ddim ond yn dychwelyd i'r un pwynt uwchben y ddaear unwaith bob 24 awr. Felly mae gannau hwnna wedi cael ei grynhoi fama. Mae llwyren mewn orbit geocydamseredig, fydd o'n cymryd 24 awr i gylchdroi fel orbit geosefydlog, ond dydy o ddim yn cael ei leoli uwchben y cyhydedd, a felly mi fydd o yn teithio o gwmpas rhannau gwahanol o'r ddaear. Mae llwyrenni o'r math yma yn ddefnyddiol iawn ar gyfer monitro symudiad cymylau ac yn y blaen, a felly mae o'n helpu ni i ragfynegu be fydd y tywydd. Reit te. Y rhan nesaf dwi eisiau trafod efo chi ydy blaen donau. Da ni'n tynnu yn agos tuag at ddiwedd y cyflwynydd yma rwan. Okay? Reit te, so blaen donau, yn Saesneg wavefronts, dwi yn gobeithio bod chi yn gallu gweld y llun yma o'ch blaen a bod chi yn cytuno bod rhain yn dangos y crychdonau, y ripples o tonnau dŵr. Okay? Mae o yn ffordd wahanol o arddangos tonnau. Nawr, os ydych chi'n cael eich gofyn i wneud llun o grychdonau neu o flaen donau yn eich papur arholiad, be fydden nhw'n disgwyl gwennych chi ydy rhywbeth yn debyg i hwn. Nawr, mae'r llinellau sydd yn barlel i'w gilydd, y rhai coch, newch chi weld fy mod i'n fwriadol wedi gosod rhain yn union uwchben y crychdonau gwyn, ac newch chi weld bod nhw gyd yn barlel i'w gilydd. Dwi wedi trio fy ngorau i lunio y blaen donau yma ar 90 yn barlel i'w gilydd. A newch chi hefyd gweld mi fyse y tonnau dŵr yma unau yn teithio i fyny neu lawr. Mae'n bwysig i chi fod yn ymwybodol pan ydych chi'n llunio blaen donau. Mae'r saith gwyrdd ydych chi'n gweld yma yn dangos cyfeiriad mae'r blaen donau'n symud. Mae'r 5 llinell barlel coch, rhain sydd yn dangos yr blaen donau ei hunain. A pan ydych chi'n llunio blaen donau, ydych chi wastad yn llunio nhw ar ongl sgwar i'r cyfeiriad teithio. Okay, mae'n bwysig iawn bod chi yn gwneud eich gorau i lunio y blaen donau ar 90 gradd i gyfeiriad teithio'r tonnau. Reit, rhywbeth arall i chi fod yn ymwybodol ohono fo. Dyn ni'n gallu gweld
bod wrth ni symud o un blaen don i'r nesaf, mae'r pellter yna yn hafal i'r tonfedd. Okay, so mae'r pellter o un blaen don i'r nesaf ydy'r tonfedd. Reit te, pethau i chi i fod yn ymwybodol ohonyn nhw. Okay? So mae blaen donau ydy'r enw dyn ni'n rhoi ar gyfres o linellau sy'n barlel i'w gilydd i gynrychioli tonau. Pan dyn ni'n meddwl am don, dyn ni fel arfer yn meddwl am rhywbeth yn debyg i hwn, ynde? Ond ffordd arall o arddangos tonau ydy trwy lunio cyfres o linellau sydd paralel fel y rhai ydych chi'n gweld fama. Okay? Fel dwi wedi trafod hefyd, y pellter rhwng dau flaen don olynol, fel two consecutive wavefronts, ydy tonfedd y don, a dyn ni'n gwybod fel dyn ni wastad yn cynrychioli tonfedd gan y symbol yna. Cofiwch tonfedd ydy hyd un ton, a pan ydych chi'n llunio blaen donau, ydych chi wastad yn llunio nhw ar ongl sgwar i gyfeirio teithio'r don. Okay? Sylwch eto, mae pob un o'r blaen donau yma, maen nhw ar ongl o 90 gradd i gyfeirio teithio'r don. Gai awgrymu bod chi yn ymarfer llunio blaen donau, a pan ydych chi'n llunio nhw ar ongl sgwar i'r cyfeirio mae'r tonau yn teithio. Reit te, ynghlwm efo hwn, mae gennym ni adlewyrchiad. Na, fel dyn ni'n gallu gweld fama, mae gennau rwystyr, rhyw fath o obstacle. Na, fyse hwn yn gallu bod yn rhywbeth fel drych i donau golau. So pan mae tonau golau yn teithio tuag at y rwystyr, maen nhw wedyn wrth gwrs yn mynd i adlewyrchu. A pan maen nhw'n adlewyrchu, mi fydden nhw'n adlewyrchu ar yr un ongl, a maen nhw yn dod i mewn i'r rhwystyr arno fo. A dyn ni'n gallu gweld fama, mae 40 gradd ydy yr ongl drawiad. Yr ongl drawiad ydy yr ongl fydd y golau neu'r ton yn teithio tuag at y rhwystyr. A pan dyn ni'n mesur yr ongl, dyn ni wastad yn mesur yr ongl rhwng cyfeiriad y don ei hun, sef y llinell ddu yma, a hefyd yr llinell ddychmygol, sydd ar 90 gradd i'r ffin, sef yr normal. Okay, da ni'n gallu gweld wrth gwrs bod y normal ar 90 gradd i'r ffin. Felly mae'r don yn taro'r ffin, mae o wedyn yn adlewyrchu, a mi fydd o wastad yn adlewyrchu ar union yr un ongl ar ongl drawiad. So dyma chi'r ongl drawiad, dyma ydy yr ongl adlewyrchiad, a mae'r ddau wastad yn hafal i'w gilydd, rhywbeth i chi fod yn ymwybodol ohono fo. A dyn ni wastad yn mesur yr ongl, cofiwch, rhwng yr cyfeiriad teithio don ag llinell y normal. Nawr, gai awgrymu bod chi'n mynd ati i lunio y diagram yma i chi ymarfer llun yr blaen donau. Wrth gwrs, dyn ni'n gallu gweld bod yna nifer o flaen donau yn y fan hyn. A wedyn, pan fydd y tonau yn adlewyrchu, maen nhw eto yn mynd i adlewyrchu, a mae'r blaen donau unwaith eto yn ffordd o arddangos y tonau pan maen nhw'n gadael ac adlewyrchu oddi ar y rhwystyr. A da chi'n gallu gweld fama, unwaith eto, y pellter rhwng un blaen don o'r nesaf ydy'r tonfedd, sef hyd 1 ton. Reit te, adlewyrchiad fel dwi newydd dweud, mae'r ongl drawiad, sef yr ongl mae'r golau yn dod i mewn i'r ffin, sef hwn ynde. Okay? Ag yr ongl adlewyrchiad, maen nhw wastad yn hafal. Dwi'n mynd deud bod yn hollol angenrheidiol i chi ddysgu hwn ar gyfer eich arholiad, ond mae o yn bwysig i chi gofio, a cofio bod pan ydych chi gofod llunio blaen donau, bod y ddau ongl yma wastad yn hafal i'w gilydd. So os ydy'r ongl drawiad yn 40 gradd, fydd yr ongl adlewyrchiad yn 40 gradd. Os ydy'r ongl drawiad yn 50 gradd, fydd yr ongl adlewyrchiad yn 50 gradd, ac yn y blaen. Y rhan olaf o hwn rwan, plygiant. Dyma chi testyn olaf o fewn yr uned tonau. Nawr unwaith eto, da ni'n gallu gweld bod gennym ni tonau dŵr yn y llun yma. Unwaith eto, da ni'n gallu gweld mae'r pellter o un blaen don i'r nesaf fyse y tonfedd. A mae hwn yn dangos dŵr dwfn. A wedyn, mae'n dangos y tonau yn symud i mewn i ddŵr bas. So mae gennych chi ddŵr bas, a dyma ydy y ffin rhwng y dŵr bas ac y dŵr dwfn. Nawr, pan mae tonau dŵr yn teithio o ddŵr dwfn i ddŵr bas, maen nhw yn arafu. A dyn ni'n gallu gweld fama bod y ton yma, enghraifft, pan mae o yn cyrraedd y ffin, mae o yn arafu rhywfaint. Mae'r un yma yn arafu, achos mae'n syrthio chydig bach ar ei holi,
A da ni'n gallu gweld, yn dydyn, wrth i ni symud o'r ddŵr dwfn i'r dŵr bas, mae'r tonnau yn arafu, ac o ganlyniad mae hwn wedi achosi newid cyfeiriad. I ddechrau, mi oedd y tonnau yn teithio i'r dde, maen nhw bellach yn teithio maen nhw dal yn teithio yn bennaf i'r dde, ond maen nhw hefyd i raddau hefyd yn teithio tuag i lawr. So, jyst i grynhoi beth sydd wedi digwydd yma, wrth i'r tonnau teithio o'r dŵr dwfn i'r dŵr bas, maen nhw wedi arafu, ac o ganlyniad mae hwnna wedi arwain at newid cyfeiriad. Cofiwch, mae hwn yn wahanol iawn i adlewyrchiad. Efo adlewyrchiad, mae tonnau yn taro'r rhwystyr, a wedyn maen nhw yn symud yn ôl i'r un cyfeiriad maen nhw newydd deithio. Ond efo plygiant, mae'r tonnau yn parhau i deithio yn yr un cyfeiriad cyffredinol ag ydyn nhw gynt. Ond oherwydd newid yn y bianedd, maen nhw wedi newid cyfeiriad rhyw chydig, a hwnnw ydy plygiant. Yn Saesneg, refraction. So, dwi wedi sgwennu fa, mae plygiant yw'r broses o don yn newid cyfeiriad o ganlyniad i'r blaen donau yn cyflymu neu'n arafu. Da ni'n gallu gweld rhywbeth tebyg hefyd. Mae pan mae tonnau golau yn teithio, wrth deithio o'r aer i'r gwydr, unwaith eto, mae tonnau yn arafu, so da ni'n gallu gweld bod y don fama wedi arafu rhywfaint, a da ni'n gallu gweld bod y rhan yma dal yn yr aer yn teithio'n gyflym, mae'r rhan yma wedi arafu pan mae'n cyrraedd y gwydr ag yr un peth fama, ac o ganlyniad mae'r tonnau yn newid cyfeiriad, oherwydd y newid yn y bianedd. Felly dyna chi enghraifft arall o blygiant. Gai awgrymu bod chi yn ymarfer llunio blaen donau unwaith eto ar y diagramau fel hyn. Reit, so jyst i grynhoi, bydd y tonnau, pan mae tonnau arwyneb dŵr yn teithio, fydden nhw'n teithio'n gyflymach mewn dŵr dyfnach, ac yn teithio wrth gwrs felly'n arafach mewn dŵr bas. Mae tonnau golau yn teithio'n arafach mewn cyfryngau sydd yn ddwysach, so felly, os ydych chi'n gyrru golau trwy'r aer, fydden nhw'n teithio fwyaf cyflym. Os ydych chi yn gyrru tonnau golau trwy ddŵr, nawn nhw'n teithio chydig bach yn arafach. Os ydych chi'n gyrru golau trwy wydr, nawn nhw'n teithio yn arafach fyth, oherwydd mae'r cyfrwng maen nhw'n teithio trwyddo fo yn mynd yn fwy ac yn fwy dwys. Rhywbeth i ystyried hefyd ydy, wrth i chi newid o un cyfrwng i'r llall, mae'r amledd wastad yn gyson. Efo plygiant, mae'r amledd wastad yn aros yn gyson. Ond hefyd i chi sylwi, os ydy'r amledd yn aros yn gyson, cofiwch F ydy amledd, frequency, os ydy'r bianedd yn lleihau, mae'n rhaid bod tonfedd y golau yn lleihau, neu tonfedd y tonnau yn lleihau. A mae hwnna unwaith eto yn cael ei arddangos fama. Da ni'n gallu gweld pan mae'r tonnau'n teithio fwyaf cyflym yn yr aer, mae'r tonfedd ar ei fwyaf. Pan da ni'n symud wedyn o'r aer i'r gwydr, da ni'n gallu gweld bod y tonfedd sef y pellter o un blaen don i'r nesaf, mae hwnnw wedi lleihau o'i gymharu fel oedd o yn y dŵr, neu yn yr aer, lle mae tonnau yn teithio'n mwy cyflym. So, os ydy'r tonnau yn teithio'n gyflym, mi fydd y blaen donau yn bell ar wahân. Os ydy'r tonnau yn teithio fwy ar deg, fydd y blaen donau yn agosach, sy'n awgrymu bod y tonfedd wrth gwrs wedi lleihau. Dyma chi enghraifft arall, just yn sydyn iawn, mae gen ni blygiant golau trwy floc o wydr. Dyna ni'n mynd o'r gwydr i'r aer, a felly fama mi fydd y tonnau yn arafu, a felly newid cyfeiriad. A fama, wrth i ni symud yn ôl o'r gwydr i'r aer, mae'r tonnau yn mynd i gyflymu unwaith eto. A felly mae hwn yn achosi plygiant eto. A wedyn, jyst i ddangos i chi, mewn enghraifft go iawn, mae gennym ni bylydryn o olau yn teithio mewn fama. Mae o'n plygu ar y ffin fama wrth i'r golau arafu wrth fynd i mewn i'r gwydr. A wedyn, mi fydd o wedyn yn plygu eto wrth i'r ton gyflymu wrth fynd o'r gwydr yn ôl i'r aer. Nawr te, be fyswch chi'n gallu gwneud, fyswch chi'n gallu rhewi y fideo, a dwi'n gobeithio fysa'r QR code yma yn cymryd chi drosodd i quiz Cahoot. So fyswch chi'n gallu defnyddio hwn ar ddiwedd y cyflwyniad i brofi eich dealltwriaeth o donau. A dyna ni. Diolch yn fawr iawn.